Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya Farel on Trip. Di video kali ini saya sedang berada di depan SMP Negeri 1 Wonopringgo Kabupaten Pekalongan. Pada malam hari ini SMP Negeri 1 Wonopringgo Kabupaten Pekalongan akan mengadakan study tour dengan 4 bus yang paling boys di wilayah Pekalongan dan wilayah Pemalang, yaitu adalah Pangeran 2 unit, ada RD Trans 1 unit, dan Raja Nusantara Trans 1 unit. Semuanya total ada 4 unit. Agar tahu keseruan dari telolet basurinya Pangeran. Ngoyot partai. Yo, lampu hati-hati. Kiri, kok? Ih, belok cepet. Aduh. Guys. No. Oh, kalem di spot oleng gitu. Hai. Oke, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam SWOT.